بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala an premie lie ki li pe kontigne donn nou lokazion, li pe fer nou vini zwenn ansam avek, an plenn form pou ki nou aprann konsernan bann regleman, kouma eski nou pou lir le liv Al-Quran. Alor, bann frer e bann ser, nou finn termine yer avek regleman ki konsern lam sakin. Alor, nou rerapel zot bann regleman ki nou finn fini fer depi le premie sesion. Nou ti fer premie sesion, nou ti pe koz konsernan regleman noun sakin e tanwin. Apre sa, ti ena kat soutit, kat regleman ki ti atase avek noun sakin e tanwin, nou termine avek sa. Apre, nou finn aprann mim sakin e tanwin, bann regleman ki atase avek mim sakin e tanwin, e osi nou finn aprann li o konple tou bann regleman ki atase avek mim sakin e tanwin. Apre sa, nou finn koz konsernan bann sapit kouma mim e noun ki ena shadda lor li. Apre sa, nou finn aprann ghunna ansam, sapit la an limem. E apre, seki nou ti aprann ankor, nou ti aprann konsernan lam, lam sakin dan bann mo, dan bann verb e dan bann harf. Apre sa, mo ti dir zot ki apartir azordi, nou pou aprann enn nouvo sapit ki konsern, setadir ki apel al-mad. Al-mad, se enn gran sapit an limem e, inshallah, nou pou esey tan kapav fer enn sel mad par sesion, oubien nou pou sinplifie li tan kapav, afin ki sa pa vinn difisil pou zot, pou ki zot aprann li, zot metriz li e zot aplik li. Alor la, seki zot pe trouve lor tablo, bann frer e bann ser, se mo pe donn zot enn chart oubien enn, kouma nou dir, enn, kouma zot dir sa, enn organigram, kouma dir, lor seki konsern mad. Mad la, se sapit prinsipal. Apre, seki relie avek li, kouma li divize, tousala, sa, zot pou trouv li. Sapit mad la an antie, nou finn esey rezim li dan seki zot pe trouve la. Alor, tou an arab, me pa gagn traka konsernan sa, li pou vini enn par enn, nou pou explike, enn par enn, nou pou detay li bien, afin ki zot kapav konpran li. Alor, nou zet enn koudey lor seki zot pe trouve lor tablo la. Apre sa, lerla nou pou efas li, nou pou pran enn par enn ladan, nou pou explike an detay kouma li nou labitid pou ki nou fer li. Alor, zot pou trouve, bann frer, bann ser, isi la, se al-mad. La, se sapit de mad. Mad, li diviz an de gran parti. Li diviz an de gran parti. Isi, zot pou trouve inn ekrir al-mad al-asli. Zot pou trouve inn ekrir al-mad al-asli. Ki vedir al-mad al-asli? Mad al-asli vedir mad dorizinn. Alor, asli vedir dorizinn. Mad al-asli vedir mad dorizinn. Sa, se mad dorizinn. Pa kone si li pe paret bien lor zot lekran, me alor, nou refer li. Mad dorizinn. Al-asli, aslun vedir orizinn. Sa se mad dorizinn. Isi, al-far'i vedir siplemanter, siplemanter. Alor, laba nou ena mad dorizinn, mad li divize an de, mad dorizinn e apre sa mad siplemanter. Alor, mad dorizinn, li pena ankor bann soutit ki vinn anba li. Alor, li konsern enn sel kiksoz, e samem ki nou pou aprann azordi. Se samem ki nou pou aprann azordi la, se mad dorizinn. Apre sa, nou pou gagn mad siplemanter. Mad siplemanter, se sa mad la ki li, li diviz an plizier parti. Li, li diviz an plizier parti. Alor, mo finn esey tan kapav ekrir li enn tipe koste koste, koumsa tou paret lor zot lekran enn sel fwa. Alor, zot pou trouve mad far'i, mad siplemanter, li, li diviz an trwa parti. Nou ena al-jaiz. Al-jaiz vedir permisib. Al-jaiz vedir permisib. Al-jaiz vedir permisib. Alor, nou pa gagn traka kan nou pe dir permisib, zot kapav pe panse, me ki nou pe rod dir par permisib? Pa gagn traka, tousala pou vinn avek nou an detay. Nou pou dir kifer nou apel li mad al-jaiz, permisib. Al-wajib vedir obligatwar. Al-wajib vedir obligatwar e al-lazim osi nou kapav dir vedir obligatwar. Al-lazim osi vedir obligatwar. Alor, nou kapav dir, be kifer nou bizin diviz sa an de si toulede vedir obligatwar? Sa osi, sa kestion la, nou pou reponn li apre sa. Alor, mad jaiz permisib, wajib obligatwar, lazim osi li obligatwar. Mintnan, jaiz, nou ena trwa mad ki rant sou tit jaiz. Nou ena mad al-munfasil, e nou ena mad al-badal, e nou ena mad al-arid lis-soukoun. Nou ena mad al-arid lis-soukoun. Sa trwa mad la, se bann mad ki jaiz. Sa trwa mad la, se bann mad ki permisib. Alor, sa trwa la, zot pou rant isi. Nou pa pou definir enn par enn, parski deza li pou vinn avek nou kan nou pou pran li antan ki enn sapit an limem. Alor, nou ena trwa mad ki rant sou kategori de jaiz. Kanta mad ki wajib, nou ena enn sel mad ki rant isi, se mad al-muttasil. Se mad al-muttasil. E mad lazim obligatwar, nou ena de mad ki vinn anba li. Se mad lazim al-kalimi e mad lazim al-harfi. E kalimi osi, li rediviz an de ankor, harfi osi, li rediviz an de ankor. Alor, nou pou aprann li bien an detay, pa bizin zot gagn traka konsernan sa. Alor, sa se mad lazim, ena de mad ki vinn anba li. Mad wajib, se enn sel, se mad muttasil. Mad jaiz, ena trwa mad, arid lis-soukoun, mad al-badal e mad al-munfasil. Alor, sa se enn tipe sa tablo oubien sa chart ki konsern sapit de mad an limem. Alor, zot pou trouve ki enn gran sapit. Nou pou pran mad premie an limem la. La, nou pou pran sa azordi, nou pou definir li dan lalang arab, dan tajwid, ki vedir, ki bann let ki konsern sa mad la, ki konsern mad. Apre sa, lerla, nou pou pran mad asli, mad dorizinn ankor azordi. Touzour parey, nou pou definir li, ki vedir mad dorizinn, ki bann kiksoz ki pou indik nou ki nou bizin fer mad, nou ena mad dorizinn. Alor, tousala, nou pou aprann azordi. La, pou lemoman, mo pou efas tablo, apre sa, nou pou definir mad e nou pou pran sa de la avek nou pou azordi. Alor, mo pou diviz tablo an de. Enn kote, nou pou koz konsernan mad an limem. E lot kote, nou pou koz konsernan al-mad al-asli, mad dorizinn. Alor, nou pou koz konsernan sa. Nou pou donn definision, touzour parey kouma nou ti abitie fer, definision dan lalang arab, definision dan tajwid. E nou pou aprann ki let ki konsern mad dan Koran. Ki bann let ki konsern mad dan Koran. Apre sa, lerla, nou pou definir mad al-asli. E osi, apre sa, seki nou pou fer, nou pou aprann kouma eski nou pou kone. Savedir nou met li indikater. Ki kiksoz ki pou indik nou, oubien kouma nou pou kone, la, dan sa ka la, nou ena mad asli. E osi, nou pou aprann ki bann let ki konsern li, ki bann let ki konsern sa mad la, e osi nou pou pran bann lexanp. E osi nou pou pran bann lexanp. Nou pou pran bann lexanp ansam. Alor, nou koumanse premierman par definir mad. Bann frer e bann ser, ki vedir mad dan lalang arab? Ki vedir mad dan lalang arab? Nou dir madda yamuddu. Ki vedir mad? Dan lalang arab, mad vedir etandr. Mad vedir prolonze. Mad vedir etandr oubien vedir prolonze. Mo finn prolonz enn kiksoz. Par exanp, nou ena, par exanp, 10 minit break. Nou ena 10 minit break. Mo prolonz break la, mo fer li vinn 15 minit, mo fer li vinn 20 minit, mo finn fer mad. Alor sa, se definision de mad, literalman, savedir dan lalang ki li konserne, se lalang arab. Mintnan, ki vedir mad dan tajwid? Ki vedir mad dan tajwid? Se nou prolonz nou lavwa. Mad dan tajwid vedir nou prolonz nou lavwa. Nou, kouma nou dir, nou pa dir rise, nou dir rise. Seki nou abitie, mo ki nou abitie plis, kan nou lir Koran, nou pe aplik mad, nou dir bizin rise, nou dir rise isi. Alor, samem ki nou dir prolonze. Nou ris nou lavwa, oubien nou prolonz nou lavwa, oubien sa son la, lor enn de bann let de mad ki konserne. Savedir, mo prolonz mo lavwa. Par exanp, si mo pe dir a, mo pou kontigne dir a. Si mo pe dir i, mo pou kontigne dir i. Si mo pe dir ou, mo pou kontigne dir ou. Alor, samem apel mad, pe prolonze. Mo fer sa prolongasion la, mo ris mo lavwa, mo prolonze lor enn de bann let de mad ki konserne. Sa se definision de mad dan tajwid. Mintnan, kestion ki vini, se ki bann let ki konserne, ki mo bizin rise lor la, mo bizin prolonze lor la? Ki sa bann let la? Ena trwa let de mad selman dan lalang arab. Nimero 1, nou pou ena al-alif. Nimero 2, nou pou ena al-waw. Nimero 3, nou pou ena al-ya. Alif, waw, ya. Aya. Sa se trwa let de mad ki konserne, trwa let de mad ki konserne. Savedir tou mad ki nou pou fer dan Koran, bann frer e bann ser, tou mad ki nou pou fer dan Koran, li pou zis selman lor sa trwa let la, pena lot let ankor. Enn dimoun, li pa pou kapav fer mad lor ta. Enn dimoun, li pa pou kapav fer mad lor qaf. Enn dimoun, li pa pou kapav fer mad lor sin, oubien ninport ki let zot pran ant, exklian sa trwa la, nou napa pou kapav fer mad. Nou napa pou kapav fer mad. Alor, mad, li pou konsern selman sa trwa let la dan Koran. Alor, mintnan, zot finn gagn enn apersi, enn lide, ki nou pe rod dir kan nou pe dir ou mad. Kan nou pe dir ou mad, zot inn fini konn so definision, zot inn fini kone ki bann let ki konserne. La, aster, nou ti diviz li an de o komansman, savedir de group de mad prinsipal. Enn nou ti dir mad asli, e enn nou ti dir, deziem la, nou ti dir mad far'i. Asli, se mad dorizinn, savedir, nou pou definir li la, ki vedir mad dorizinn, e apre sa, nou ti gagn far'i, far'i, se siplemanter, kouma nou ti dir, e sa osi, li pou vinn avek nou. Me pou le moman, nou trouv isi la, nou ena al-mad al-asli, nou pou definir li, nou pou aprann ki sirkonstans oubien kouma eski nou kone nou ena mad isi, nou bizin fer mad, e osi ki bann let ki konserne ladan, e apre sa, nou pou pran lexanp, inshallah. Alor, premierman, bann frer, bann ser, nou definir mad asli. Mad, nou finn fini definir dan lalang arab. Al-asli vedir dorizinn. Al-asli vedir dorizinn. Savedir, la nou pe dir enn mad ki dorizinn. Nou pe dir enn mad ki dorizinn. Ki nou pe dir aster dan tajwid, kan nou pe dir ou enn mad ki dorizinn? Dan tajwid, kan nou dir al-mad al-asli, savedir enn mad ki li trouv dan lorizinn de sa mo la. Enn mad ki li trouv dan lorizinn de sa mo la, e mo la li napa pou konplete, mo la li napa pou existe, li napa pou konplet san sa mad la. Lakoz sa nou apel li dorizinn. Mad dorizinn, se enn mad ki li trouv dan lorizinn de sa mo la. Sa mo la, so lorizinn, sa mo la limem, so lorizinn, sa bann let ki li konpoze de la, alor sa mo la ena mad ladan. Sa mad la, si nou tir li, nou pa fer mad la, alor mo la limem, li nepli pou existe, oubien li napa pou sa mo ki nou pe dir la, alor nou pou trouv nou, swa nou pa pe lir mo la, oubien nou kapav rant dan enn lot mo. Alor, li trouv dan lorizinn de sa mo la, mo la pa existe, li napa realize, li napa konplete san sa mad la. Sa se definision de al-mad al-asli dan tajwid. Alor, la nou vinn avek kouma eski nou pou kone sirkonstans oubien kouma nou pou kone ena enn mad dorizinn isi. Alor, kouma eski nou pou kone isi se mad dorizinn, se ki avan li, napa pou ena, e osi apre li. Avan li e apre li, napa pou ena hamza oubien soukoun. Avan li oubien apre li, napa pou ena hamza oubien soukoun. Napa pou ena avan oubien apre. Avan ou apre, pa pou ena hamza, pa pou ena soukoun. Alor, an bref, seki mo pe kapav, la, nou pa pou ekrir enn long paragraf pou explik sa, me an bref, seki mo pe fini dir li, me la, zis pou zot gagn li kom enn not, seki avan li, avan sa mad la, napa pou ena hamza, e napa pou ena soukoun. Savedir, eski pa pou ena soukoun? Li pou bizin mutaharrik avan li. Li pou bizin mutaharrik, li pa pou kapav sakin. E si pena hamza, pou ena bann lezot apart hamza. Pou ena bann lezot apart hamza. Alor, nou apel li mad asli, parski li, kouma mo explik zot taler la, nou apel li enn mad asli parski mo la, sa mad la, li trouv dan lorizinn de sa mo la. Mo la, li napa pou realize, mo la, li napa pou realize. Enn parmi bann lot nom ki zot finn servi pou sa mad la, se mad tabi'i. Enn parmi bann lot mo ki zot finn servi, zot apel li al-mad at-tabi'i. Tabi'i vedir natirel. Savedir preske mem signifikasion. Finn apel li, zot dir osi mad tabi'i, tabi'i vedir natirel. Savedir li dan natir de sa mo la, sa mad la. Si nou tir mad la, natir de sa mo la, li pa pou prezante mem, li napa pou konplete mo la, li napa pou existe mem kouma nou pe anvi lir li, e osi li pa pou ena sa signifikasion ki li ti bizin ena kan li enn mad dorizinn ki ansam avek sa mo la nou pe prononse. Alor, nou pou aprann so bann let mintnan. Alor, les mwa ekrir sa enn tipe anba. E osi so bann lexanp. Alor, nou pou aprann let ki konserne, nou pou pran so prolongasion, komie harakat, so mod de prolongasion e osi exanp. Alor, so bann let, kouma nou aprann isi la, se sa trwa let la. So bann let, se sa trwa let ki nou finn aprann la, se alif, alif, waw e ya. Alor, pa melanz li isi la. Alif, waw, ya. Sa se trwa let ki konsern isi la. Alor, kouma nou aprann taler la, trwa let de mad, alif, waw e ya. Aster, bann frer, kan nou lir sa mad la, komie nou pou prolonze, komie nou pou rise lor sa mad dorizinn la? Nou pou prolonze de harakat selman. Nou pou prolonze komie? De harakat selman. E nou finn fini aprann ki vedir tousala, kouma nou dekrir li, e nou pou pran lexanp. Alor, nou pran premie lexanp, se, nou pran premie lexanp, qala. Alor, zot gagn qala. Qala, nou retrouv li isi la. La, aster nou pou al redekortik sa definision ki nou finn done la. Nou ena isi, nou ena qala. Qala. Nou dir, premierman, ki vedir mad asli, mad dorizinn, oubien mad tabi'i. Se ki sa mad la, li trouv dan lorizinn de sa mo la. Mo la, li pa realize san sa mad la. Mo la, li pa realize san sa mad la. Mo pou efas sa bout isi la, bann frer, zis pou ki mo explik zot kouma eski mo la, li pa realize. Ki nou pe rod dir par mo la, li pa realize san sa mad la. Zot permet mwa, mo efas sa isi la. Alor, de tout fason, li deza, se, nou zot, li deza video la, li deza la, zot fini gagn sa bout isi la. Alor, kan nou pe dir mo la, li napa realize, nou pran qala. Qala, li konpoze de qaf, alif, lam. Qala, li konpoze de qaf, alif, lam. Kot mad la ete, bann frer e bann ser, mad la li la. Mad la, li la. Nou tir li, nou esey lir li. Si nou tir sa alif la, la, nou dir zis sa. Qala, qala, kouma dir, qala ek qala, li pa korek ditou. Mo dir zot, li trouv dan lorizinn de mo la. Alor, si nou tir li, mo la, li pa realize. Eski kan nou pe dir qala, nou pe dir qala? Pa ditou. Alor, sa seki mo rod dir zot par li apel mad dorizinn. Savedir li trouv dan sa mo la limem. Deziem zafer ki mo dir zot, indikater, seki avan li oubien apre li pa pou ena soukoun ni hamza. Alor, li, zot kapav trouve ena soukoun lor li. Avan li, li pou mutaharrik. Apre li osi parey, li pou mutaharrik, exsepte kan nou pou fer waqf. Me la nou pa pe koz waqf, me avan li, li mutaharrik, li pa soukoun. E osi pena hamza avan li. Pena hamza avan li. Alor, nou ti dir, avan li oubien apre li, pa pou ena soukoun ni hamza. Alor la, nou kone se enn mad ki tabi'i. Se enn mad ki tabi'i. Alor, mo panse zot tou, zot inn konpran li bien, kan nou pe dir enn mad dorizinn, ki ete sa. Nou ena qala, qala, ena boukou mo ankor. Nou ena, par exanp, alladhi. Nou ena, par exanp, alladhi. Alor, nou ekrir deziem lexanp isi, alladhi. Alladhi. Alor, zot pou trouve ki nou ena ya, ya se parmi bann let de mad. Avan li, pena ni hamza ni soukoun. E apre li, pena nanye. E alor, apre li osi parey, pou ki li vinn enn mad dorizinn, li bizin, apre li, pena ni hamza, ni soukoun. Alor, alladhi, kouma nou pou lir li? Nou pou lir li de haraka. Par exanp, nou pou dir qala, qala, nou pa dir qala, nou pa dir qala, e nou pa dir qala. Sa osi li pa bon. Sa osi li pa bon. Alor, nou, enn parmi bann erer ki nou abitie fer, get isi la, dan lemo al-alamin. Alor, dan Koran, ekrir li koumsa. Normalman, se enn alif sa, kouma mo ti deza dir zot, al-alamin. Alor, enn dimoun kan li pe lir sa, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Li pa dir al-alamin. Alamin, pa bon. E li pa dir osi al-alamin. Tro boukou, plis ki de harakat, nou pa rise lor sa mad la. Alor, normalman, zot kapav, zot pou dir, me mo konsey zot pou ki zot ris enn tigit plis, pou koumadir zot metriz li, me isi non, hein. Isi, pa ris an plis pou ki zot metriz li, non. Isi, li de harakat selman, nou pou dir al-alamin, zis de harakat, pa plis ki sa. Ena boukou dimoun kan zot pou lir, zot pou lir li, alor zot pou lir li, koumadir, zot pe rise kouma enn long mad, kouma bann mad ki pou vinn apre nou. Non. Enn mad ki tabi'i, bann frer, nou napa rise lor li plis ki de harakat. Nou pa dir al-alamin. Alor, sa, se enn lexanp. Nou ena osi lexanp, nou ena osi lexanp, mo pe rod enn lexanp ki konsern waw. Nou ena yaqulu. Nou ena yaqulu. Alor, kan nou pe lir sa, nou kone la ena enn let de mad. Avan li, pena hamza ni soukoun. Apre li, pena hamza ni soukoun. Alor, lerla kan nou pou lir, nou pou dir, nou pa dir yaqulu, yaqulu pa bon. Nou pa dir osi yaqulu. Non, nou pa dir sa. Nou pou dir yaqulu, yaqulu. Alor, zis de harakat nou pou rese lor la. E kan pe ariv enn sitiasion kot nou pe fer waqf, par exanp, lor qal, nou pe fer waqf lor la, alor lerla dan sa ka la, li pou vinn enn lot mad ki nou pou aprann li apre sa, ki apre li pe pran soukoun e avan li ena let mad, nou pou aprann li, me la, kan nou pe dir qala avek so fatha la, nou pe lir li, nou pou dir qala. Me si ena soukoun, li pou vinn qal. Kan ena soukoun apre li, lerla nou aprann ki li napa pou trouv li dan sa mad la. Li kapav mem mo, me selman li pa pou trouv li dan sa mad la. Alor lerla li pou vinn avek nou, pa bizin gagn traka, me la, seki konsern nou, nou pe dir, li trouv dan lorizinn de sa mo la, kan nou lir li, nou pa prolonze plis ki de harakat. Alor, sa, se nou leson pou azordi, bann frer e bann ser. E mo panse ki mo finn ase elabore lor sa mad la, mo finn ase sinplifie li, kantite ki mo finn kapav, pou ki zot kapav konpran li bien fasil e zot kapav metriz li. Alor la, kan zot pou lir Koran, touzour al esey detekte enn tipe sa bann mad la. E inshallah, demin, nou pou koumans avek al-mad al-far'i. Al-mad far'i, deza enn gro morso an limem. Lerla nou pou pran li tigit par tigit, enn mad, enn mad, enn mad. Nou pou aplike, nou pou aplike ankor, e ziska ki nou termine avek sapit la. E li pa difisil, li pa difisil, zis dan mad lazim. Dan mad lazim, so bann dernie parti la, li enn tipe konplike, me selman li pa boukou plas dan Koran. Alor, me touzour li bon, nou bizin konn li. Me zis sa mem, apre sa, okenn mad li pa difisil kan nou pou aprann li bien, kouma nou finn aprann sa an detay azordi. Alor, sa se seki konsern mad asli, mad dorizinn. E de se fe, nou finn termine azordi. Alor, sa sesion la, an antie, li finn demann pou ki nou explik konsernan sa. Nou pa pou reisi pran lektir azordi, me pa grav. Inshallah, demin, si Allah permet, li donn nou letan, nou pou kontigne avek lektir Koran apre nou explikasion. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou res motive, nou devoue pou ki nou kontigne aprann kouma eski nou pou lir so Koran, e ki Allah li aksepte nou sakrifis ki nou pe fer pou aprann lir Koran. Allah li aksepte tou nou bann zefor ki nou pe fer e li rekonpans nou par sa lor later e osi bien dan axirat. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.